So this is part 3 arithmetic sequence and zesithathu ngoku basawukhetha nje uba zeziphi ezingafaniyo nezinye. Umzekelo ndifuna ukwenza number 3 let it determine which term of the sequence of the arithmetic sequence. So siyayazi xa kusithiwa which term, which means sifuna n lele singaphi nani. Uyayibona sinikiwe apho u3 no5 no7 kodwa kwathiwa is equal to 27. Kuthiwa linani xa kusithiwa is equal to 27 lele lingu-27, so linani lesingaphi. So fanele uanalyze nje ile nto i-sequence into lula. So masiqale nge-simple example e.g. ne 1 sifuna bani u-n number of sequence lele singaphi kuye simfunayo. So i-sequence yethu ilula u5 u3 u5 u7 then uthiwa elo nani lona li-equal to u27 yebo. So ilula sesiyazi nani lesingaphi. Siyayazi formula yethu ithini, ithi Tn is equal to a as first term plus u-n lo simfunayo kulena minus 1 then common difference. Siyabona? So u-a siyambona uba u3 apha andithi u-a wethu ngubani. Okay, sifuna uba lesingaphi elinani, so lona siyalaba lingubani 27 andithi. Then u-a wethu ngu-3, i-difference yethu asimazi u-n lo simfunayo uba lele singaphi elinani. Then i-common difference yethu ngu-2 because 2 5 minus 7 3 minus 5 phuma u-2 ne. Okay, kuthiwa ezi-steps zam ndizibonakalisa kakuhle, so ndikhala khe ndizibonakalise kakuhle kule video. Masibonakale kakuhle masijampe. Okay, so ngu-3 apha, so sivula le bracket ke ngoku. So zathi n times 2 ibe ngu-2n, ithi negative 1 times 2 ibe ngu-negative 2. Then sicollect like terms u27 kweli cala ne 27, then u3 minus 2 zi-like terms. Kushiyeka bani u1 simuweze, kushiyeka u-positive 1 then simuweze lo positive 1 aye kwelinye icala. Xa weli sign utshintshe i-bracket, so minus 1 then sibe nabani, sibe no-2n then izawuba ngu-26 is equal to 2n then si-divide abani ngo-2. Therefore u-n wethu ngubani 13. Yayibona ilula, sifuna bani u-n uba lele singaphi, so ngu-13. Mandenze esibini enze uba sizayibona ne. Esibini ithini, sifuna nakhona u-n starte u-c ngoku ngale starte u-b ujampile. Okay, e.g. wethu ne olokuqala inani ngubani ngu-13, elesibini ngu-10, elinye ngu-7. Siyabona ayehla ngo-common difference yethu should be negative because ziyehla le nto. So u-d asimbe ngu-10 linani lesibini minus elentoni elokuqala, so ngubani ngu-negative 3. Xa calculator yakho uzayibona. Okay, so a siyambona ngu-13, so Tn is equal to a plus n minus 1 d. So siyixelele uba eli nani lingubani esilifunayo, kuthiwe ngubani ngu-negative 44. So Tn singamazi u-n ngu-negative 44. Siyabona ngu-negative 44. Tn is equal to negative 44 ne aliya. So ngoku siyamazi Tn lo simfuna uba ngu-negative 44. Then a phaa uhleli yedwa siyambona uba ngubani u-13. Then u-n ngulo simfunayo, then i-common difference yethu ngu-negative 3. Okay, so sithini lena
Okay, masiqale sivule ibracket yethu. Negative 44 is equal to 13 plus, then sithi 3n minus negative 3, so izoba ngu negative 3n, ne? Then negative 1 times negative 3, negative 1 times negative 3 plus 3, ne? Because negative times negative is equal to positive. Okay, so start with positive sign. Then it's collect like terms, ne? 13 plus negative 44 is equal to 13 plus 3 ngubani 16, ne? Minus 3n. Then siwezele iyo kwelaqala afika i-change signs, ne? Negative 44 negative 16 is equal to negative 3n. So xa zifana isign into ziyathini ziyadibana, so izoba ngu-50 60 izoba ngu-60 negative 60 is equal to 3 negative 3n negative 3n. Yabo ayitsali le way ilula. So asifuna negative 3n, sifuna u-3n, so sidivide ngo-negative 3, then therefore n wethu ule nto ku-20. So negative 44 linani le-20, yayibona? Okay, bendiqalile ukugqibela le video xa zininzi ezi problems, siyayibona mos. Okay, basi ke nazo ezi problems zithe determine which term of the arithmetic sequence. Senze u3 senza u-C, kondirhala senze bani u-E. Siyambona u-E, uthathe phantsi uphoze ividiyo uzenzele, then sibone isolution bithi. Ungabi lazy man, yebo, laziness does not pay off. Masiye elokuqala ngu-negative 5a, elesibini ngu-negative 8a. Ayehla amanani akwi-decreasing order okanye i-descending order. Then le sequence yehla nyani le a. Then elinani lona ngu-tn u-unknown kubani ku-negative 32a. So xa ino-a suba libalo a, yabo, funeka laa nto ibe uniform. Okay, so masiyeke siqale sibeke ifomula yethu phantsi. So i-common difference yethu apha singayibala but ijampile. Asibala a is equal to negative 8, ne? A minus, because we have minus, then elinani seli-negative already 5a. So negative times positive yile nto iba yi-positive, so koshiyeka bani u-negative 3a, because thatha i-sign of a bigger number. Ule nto u-5 uza become positive because times ezi signs zethu, then u-5 o-positive no-8 o-negative kuyaminuswana apho. So at the end ke ngoku sithatha i-sign of a bigger number, yayibona? Okay, so ke siyayazi i-difference yethu negative 3a. Inani lokuqala lethu ngu-negative 5a. I hope then sino-n esingamaziyo, then u-d wethu ngu-negative 3a. Then siyalazi elinani, qha silazi uba lelesingaphi. Sifuna uba ukwazi uba lelesingaphi ngubani elinani ngu-negative 32a. Okay, so masiqale sithini, sivule ibracket yethu. Negative 32a is equal to negative 5a. I hope iyabonakala le nto, ne? Negative 5a, then plus up, then sichitha ibracket yethu u-n
izoba u-n times negative 3a izoba negative 3a n, then negative 1 izoba negative 1 times negative a, so izoba positive 3a. Then siconnect like terms ne, sino negative 5a no positive 3a. So nto leya ithetha ukuthi negative 5a no positive 3a kushiyeka bani? Negative 2a. Sithatha i-sign of a bigger number up, minus negative 3a aizo like terms, siconnect like terms, siwezele iye ngabe izofika positive pha. So then izofika i-minus up because negative xa iwela i-sign izofika positive, so kushiyeka bani? U-30 bani? A or negative because sithatha i-sign of a bigger number. Okay, kushiyeka negative 3a n, then asifuni negative 3a n, sifuna u-n qha, so siminus ngo-3a na macala onke, yayibona? 3a nakweli cala, andazi ke noba bangaphi ku-30, therefore n is equal to, I think noba by 5 by cousin jonge cousin lithi yabo. So kushiyeka bani? By 10. So linani le-10, yayibona? Linani le-10. Okay, zininzi iividiyo endizawuzenza ne, qha mna into endinoyithanda kwi-comment section below ndixele uba hayi man uthetha kancinci ibhuti okanye iziteps zakho zishort okanye zide, uyayibona? Okanye iividiyo zakho zinde ngasozishortnisha, iinto ezinjalo nje, so that sizawukwazi usebenzisana sibheke phambili. Otherwise sizawuzenza zonke iividiyo kwisyllabus and ndizawuthi chu. So make sure uba uyayifollowisha ile nto le channel, usubscribe, ucommente, so that ndizawuva how you feel, so ndenze according to your expectation. Okay, sharp ne, I hope uniyibona ibilahlile le way, ilengile. Moja moja, bye bye.